Darlleniad o lyfr Genesis pennod 3 adnodau 8 i 15. Yna dyma nhw'n clywed sŵn yr arglwydd Dduw yn mynd drwy'r ardd pan oedd yr gwynt yn dechrau codi. A dyma'r dyn a'i wraig yn mynd i guddio o olwg yr arglwydd Dduw i ganol y coed yn yr ardd. Ond galwodd yr arglwydd Dduw ar y dyn a gofyn iddo, ble rwy ti? Atebodd y dyn, roeddwn i'n clywed y sŵn di yn yr ardd ac roedd arna i ofyn am fy mod i noeth. Felly dyma fi'n cuddio. Pwy ddywedodd wrtha ti dy fod ti'n noeth, medda Duw? Wyt ti wedi bwyta ffrwyth o'r goedan ddywedais i wrtho ti am beidio ei fwyta? A medda'r dyn, y wraig wyt ti wedi rhoi i mi, ci roddodd ffrwyth i mi a dyma fi'n ei fwyta. Yna gofynnodd yr arglwydd Dduw i'r wraig, be ti'n feddwl ti'n wneud? A dyma wraig yn ateb, yn neindwr wnaeth fy nhwyllo i, dyna pam wnes i ei fwyta. Dyma'r arglwydd Dduw yn dweud wrth y neindr, melltith arna ti am wneud hyn. Ti fydd yr unig anifal dof neu wyll sydd wedi ei feilltithio. Byddi'n llusgo o gwmpas ar dy fol a llyfr llwch drwy dy fywyd. Bydd di a wraig yn elynion. Bydd dy had di a'i had hi bob amser yn elynion. Bydd e'n sathru dy ben di a bydd di'n taro ei swdle.